Yho, xa uhlutshwa zizinto, lilo liza kunceda. Libizwa nasemaphupheni ulele, uthi ungakwazi ukuvula umlomo, ekuseni kazi ukwazi ukuvula umlomo, awadibanisa amazinyo, ungakhona urhorhwela apha endlini. Ulibiza usentliziyweni, ulibize ngentliziyo, ungaphimiselanga ngomlomo. Lithi lakubizwa ngentliziyo, uyivirhorho iphuma ngomnyango, ngoba ligama linamandla. Libizwa sesemaphupheni, sangakwazi ukulivula umlomo. Alibizwa livula ngomlomo sometimes, libizwa sesentliziyo, libizwa liphendula. Jesus! Asilibize Jesus! Shout Jesus! Shout Jesus! Shout Jesus! Shout Jesus! Hallelujah! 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 I used to say, ngaphandle kwemaqwathini. I used to say, bazalwane, ithi bantakwethu, uma nihlangene enkonzweni, nilibona uba izulu liyazisa, xa nibona uba kuzawududuma, ngoba likhe liduduma izulu, kanti xa ngoba lidudumile, abazuphuma abanye abantu phaa emnyango. Haleluya! Xa liduduma izulu, biza igama likaJesu, livale imibane, ngena, livale imibane. Igama likaJesu, lidudumo liyazilapha. Haleluya! Amen. There is power in this name. Jesus. Jesus. Hallelujah. Nkosi yami, mamela, abathi xa efika amazulu, ndicela imvula. Indifikele ndisetawuni one time, yandifikele ndisetawuni imvula, yayinethile idolophu yonke, kodwa imvula yayihambele kum. Yazi imvula ihambele emntwini. Kwakunetha idolophu yonke, ukhona umama okasaqalisa libali. Haleluya! Amen. Haleluya! Umama wamjwarha nomamarhadebe wayephanga sawelikhama ethunga. Haleluya! Xa ndingena phaa kwakhe, lo mama uyathunga, langena izulu. Haleluya! Jesus. Langena intoni? Izulu. Yangena ibhola ebomvu, bathi sithonga esavakala edolophini, but yangena ibhola ngeqengeleka. Wakhala mama, wathi, "Yo, that is Jesus." Kwanyibilika le nto lena wayefaka le tshatsha, le nto ifakwa yake, kwanyibilika le nto ifakwa apho. Haleluya! Ndabiza Jesus, wathi isithonga, biza igama likaJesu. Yathi, "Mama, ungawari, asizukwenzeka nto." Aliqali elizulu, liyaphinda, kodwa ukhona enjapha nayo. Jesus. Like lafika napha ebantwaneni bam besekhaya, yangena ibhola, kukho abantu abadala bema ngenyawo, bathumela abantu, yeyi yeyi yeyi, bathi buza abantu uba yama ngubani uzoneshwakushwaka. Yangena ibhola, kuyaduduma, kuyanetha, yarola ibhola. Intombi zam zibhize entla ziyadlala, yaqabela phezu kwazo ibhola, wathi isixoka. Haleluya! Andikho nobakho, ndilapha elokishini, kodwa amandla kaThixo ayamhlanga umntu. Haleluya! Name Jesus, the name, call this name. Haleluya! Yaphinda pha elokishini, yangena ibhola, abantu bekhona endlini. Every time usuyaneta kwimvula, kukho abantu bavele beze nemvula, bayolanda imvula special, ngoba kufuneka ungekho wena. Haleluya! Yathi imvula, yangena ibhola phaa elokishini. Inkosi masikelele. Umama le ntombi incinci ilapha phambi kwakhe. Yasuka intombi yaqaleka ibhola yemaphambi komama uDlodaka. Haleluya. Iqembu lisuka phaa emnyango. Haleluya. Yakwathi isithonga kwanuka endlini. Haleluya. Kwathi ngoba uYesu esimkhonzayo angeke senzeke nto. Jesus. Haleluya. Amen. Nkosi ephakathi. Kwathi gqi intombi ena-9 years yathi ndim lo uthumela ezibhola tata. 9 years. Haleluya. Ithi apha eDutywa town kukho abafundisi abafunwayo bathathu. Haleluya. Kuthiwa bayahlupha kakhulu. Kuthiwa bendithunywe kuni nobathathu. Haleluya. Mlibekho Nkosi. Uthi every time ndisisa kuwe akwenzeki into. Haleluya. Wathi umntana njengoba ndithunyiwe kukhona abantu bendihamba nabo. Haleluya. Sahamba nomntana, saya ebantwini ebebehamba nomntana besiya kwaSathana. Xa ndifika omnye ndafike ngamathambo sewasweleka ngomthethane. Sewasweleka ngomthethane. Haleluya. Njengoba bethunywa abantu nguSathana bathi bayagula. Lo bathumayo uyabagulisa. Ha, injani le nto? Inkosi mayisikelele. Akudlala ukuthi masibize igama ngoba lilo sasinceda. Noma iintshaba zethu ziqhube ntoni ngathi, but sifihlwa ligama. Haleluya. Noma siphakathi enkonzweni okanye ekusindisweni okanye ekhaya noma sesicaweni noma sendleleni kukhona igama othiwa liyakufihla. Hey, Jesus. This name will protect you from everything. You just call the name Jesus. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Bazali bam, kungatshona ilanga dibanisa izinto. Haleluya. Kodwa ndiphuma negama elinguYesu. Amen. And kwaligama kukho enye into futhi kuthiwa ligazi likaYesu. Xa ikhwela nawe iteksi ungenze enye into ubize igazi likaYesu. Xa uthi iteksi yakuba ngawe ungathi yo, uthi igazi likaYesu. Xa iqamleka iteksi nawe uthi igazi likaYesu. Bazawubiza zam izinto kodwa ubize igazi ngegama likaYesu. Uzawusinda wena kusinda nabanye abantu abaseteksini ngenxa yegama olibizayo. Linamandla igama. Haleluya. Zathi ndibone igama elisha. Inkosi mayisikelele. Ndilibonile eDutywa. Hey, ndalibona eNgcobo. Jesus. Ndihamba phakathi kwemibane. Ndisiya enkonzweni kuDuduma. Ndalithixo phakathi kulo akumanyaziya. Ndiyabona into ebheka enkonzweni kucelwa mna loo nto ibheka khona enkonzweni. Andijiki. Thixo, abantwana bakho bahlangene and indawo yam iyafuneka phakathi kwabo. Andizuvalelwa lizulu. Ndangena emasimini imibane ikhweza ngapha nangapha. Ndathi uThixo phila ziyofika apho ndiyakhona. Haleluya. Haleluya. Ufuna umntu ozincamayo ngoba ninamandla. Haleluya. Amen. Haleluya. Ndithi nani ligama alikhathali noba sewuphambi kwaSathane. Alikhathali noba amagqwirha okanye ama-devil worshipper okanye ama-satanist angakuthatha mntanam akusegwadana. Haleluya. Akubeka gqibe athi simfumene kuyena. Haleluya. But there is one thing. Sewuhleli phakathi ehlathini lasegwadana kusithiwa simfumene ngoba lo mntana wayekhonza wayeka. So siyaqonda masimthathe ngoba uyekile ukukhonza. There is something they don't know. Xa behlalayo bethi basilanda izikhonkwane bazasibetha entloko ngoba bebona uthi lona. Usehlulekile endleleni, futhi sambone phela enkonzweni and zonke into zinisenza kuye ziyenzeka. But xa bethi bayaqalisa umlilo uphuma entloko ovuthayo kaMoya Oyingcwele ushisa ibhathana yonke. There is power in the name of Jesus. Thank you, Jesus. Even igwajana ixakene nekhama, abekhama noma sebebashiwe ayigqibi finish. Guardiola does not finish the job. Guardiola does not finish the job. Hallelujah. Wakhe wamkela uYesu omnye umama ebekade hamba ezindawo ziphela isonka ebusuku. Hallelujah. Wathi Nkosi Yesu ngena. Watsho lo mama awudale thakatha. Wathi Nkosi Yesu ngena. Watsho umama waziba suthiwa ligqwirha kodwa lavula intliziyo lathi Nkosi Yesu ngena. Hallelujah. Lathi ngena. Hallelujah. Wangena ngaphakathi uYesu. Afika amanye amagqwirha athi sisi masiyaphe sibheke emsebenzini kusebusuku namhlanje. Xa ebheka khona kanti akayazi uba uSathane uthe makabulawe lona ngoba uvuma iNkosi. Ayazi uba namhlanje i-homework akazigqiba yena. Waxathi uyaphangela wathi umtyholi ya ndibuleleleni lo. Hallelujah. Otherwise ngenziwayo naye wathi mbuleleni lo. Bathi bayazama akabulaleleki. Bathi abanye amagqwirha alizamela igqwirha lifi. Kwenzeke njani? Wakhala uSathana wathi kunenhlanzi kukhona ilayithe lapha kulo mntu akafi. Wabuya mama wathi Yesu uzamkhonza. uYesu wenza into ezinjalo. uYesu lolu hlobo abantu bayatshintsha kodwa yena uYesu akashintshi. This Jesus. Hallelujah. Noma uvele ntoni bamba igama Jesus linamandla. Yho, hayi bathi yami beshumayela asemama ndiyeke ndingena bekushumayela. Hallelujah. Amen. Inganisandivele ndiyashumayela. Ndihlala uba mfutshane ke namhlanje ndiyarhala. Uyakuba ndiyarhala uba mfutshane? Ndiyarhala nyhani. Amen. Hallelujah. Ndingaqubi bazali bam. Ningaqubi bazali bam. Amen. Hallelujah. Xa uqumbile zininzi izihlunu ozisebenzisayo ziliqela, kodwa xa uqumile usebenzisa bembalwa. Umntu oqumbayo uguga msinya ngoba uyabusolisa ubuso bakhe. Hallelujah. Izihlunu zonke uyazithoba zehle. Inkosi mayisikelele. Kanti lo ncumayo uguga njalo uba usebenza zibe mbalwa xa uncumayo usebenza ezingezantsi kuphela. Kukho abantu abangancumiyo tu futhi Inkosi inokubuhlungu usindiswa. Lo mntu apha ekusindisweni kwakhe userious. Soze umbone ehleka uba ukusindiswa kuba serious. Silinde ilizwi ebantwini. Amen. Ndake ndakusithola thetha le nto yaba bantu basindiswayo baserious nganyalo. Yabo mani yale lona. Le nto yabantu basindiswayo baserious. Baserious abahleki tu. Banosindiswa nje lwabo lokuba serious ebusweni. Andilwazi luvelaphi and andilurhaleli. Andifuni tu. Yeyi, ndafika phaa eUniversity of Transkei. Ndafika basiqala uthandazo. Tshini nantsi le nto. Waqala omnye le ngoma. Wathi wathi siyabeka. Athi siyabonga ukuthi siyabeka. Hlala kudala into ngedlela khona ithwane wathi siyabeka. Ukuthi siyabonga. Thina nalimeli ungamthatha isiXhosa ningaziwayo siyabeka kodwa kufanele uyabonga. Tshini naba bantu. Hallelujah. My Lord God, so bazalwane. Ithi Inkosi vuyani Inkosi. Hallelujah. Vuyani noma ziyafika inhlungu. Noma ziyafika inhlupho uyahlutshwa endleleni kodwa ngawuvuye. Hallelujah. My Lord God. Kele buhlungu ixesha kuba kunzima uncuma kodwa ke mayingabe losiko lakho ukuqumba. IBhayibhile ithi rejoice in the Lord. Hallelujah. Bantu bankosi, ake siyezwini likaThixo, awuhlabelele nje. Hallelujah. Sizawuya ezwini lenkosi. Thank you, Jesus. Jesus. Yeah. All right. I love you. Jesus. Oh, I love you. My Redeemer. Oh, I love you. Oh, love you. My Redeemer. Oh, I love you. I love you. Ndithanda ukucula. Mabogama lenkosi. Into yokuqala endangena kuyo kukuhlabelela. Phambi kwayo yonke enye into esingathetha ngayo. Mabogama lenkosi. Oh Lord. Oh Lord. I take unto my God. Oh Lord Jesus. Oh Lord Jesus, I come. Oh Lord. Oh Lord. Oh Lord. I take unto my God. Oh Lord Jesus. Oh Lord Jesus. I cry. Oh Lord. Oh Lord, Oh Lord. oh Lord, I take First Corinthians chapter 3 verse 5. Thethe nje la mazwi sigoduke ngoba ingangaphumi inkonzo kube nzima ukuphuma ndeva. Hallelujah. First Corinthians chapter 3 verse all right. Verse 5. Verse 5. Asiqale pha ku-1. Siqale pha ku-1. But ndihambele pha ku-5 uyotsho pha ku-8. Sifunda kumaKorinte okokuqala ivesi uchapter ngo-3 qala kwivesi yokuqala ithi by servants of God. Abasebenzi kuThixo, isicaka zenkosi. As a matter of fact, my brothers and sisters, I could not talk to you as I talk to people who have the Spirit. I had to talk to you as though you belong to this world, as children in the Christian faith. Verse 2. I had to feed you with milk, not solid food, because you were not ready for it. And even now you are not ready for it. Verse 3. Because you still live as the people of this world live. When there is jealousy among you, and you quarrel with one another, doesn't this prove that you belong to this world, living by its standards? Verse 4. When one of you says, I follow Paul, and another, I follow Apollos, aren't you acting like worldly people? Verse 5. After all, who is Apollo and who is Paul? We are simple God's servants, by whom you were led to believe. Each one of us does the work which the Lord gave him to do. Verse 6. I sowed the seed, Apollos watered the plant, but it was God who made the plant grow. Verse 7. The one who sows and the one who waters really do not matter. It is God who matters, because he makes the plant grow. Verse 8. There is no difference between the one who sows and the one who waters. God will reward each one according to the work each has done. Verse 9. For we are partners working together for God, and you are God's field. You are also God's building. Verse 10. Using the gift that God gave me, I did the work of an expert builder and laid the foundation, and someone else is is building on it. But each one must be careful how he builds. Verse 11. For God has already placed Jesus Christ as the one and only foundation, and no other foundation can be laid. Verse 12. Some will use gold or silver or precious stones in building of the foundation. Others will use wood or grass or straw. Verse 13. And the quality of each person's work will be seen when the day of Christ exposes it. For on that day, fire will reveal everyone's work. The fire will test it and show its real quality. Verse 14. If what was built on the foundation survives the fire, the builder will receive a reward. Verse 15. But if anyone's work is burnt up, then he will lose it. But he himself will be saved, as if he had escaped through the fire. Hallelujah. Yo, uyayiva. Hallelujah. Amen. Khawuzama ngesixhosa. Khawuzama ngesixhosa. Khawuzama ngesixhosa. And ndiyayithanda le Bhayibhile mna nomlomo obomvu kakhulu. Ndiyayithanda le nomlomo obomvu, ndiyithanda gqitha. Ukwedlula ezinye izincwadi. Hallelujah. Amen. Sifunda kwabaseKorinte. Amen. Makorinte oqala ivesi chapter 3 ivesi yokuqala. Intitle okanye inhlokondaba yomyalezo wam namhlanje ithi igadi kaYehova. Ithi inhlokondaba yentetho igadi kaThixo. Malibongwe igama leNkosi. Inkosi mayisikelele. uYehova usinike igadi ngokomoya. Amen. Okubana siyilime ilinye legadi. Hallelujah. Elowo unikwe igadi. Inkosi mayisikelele. Ezinye igadi zisalele. Naxa bekunikwana masilime. Inkosi mayisikelele. Nawe unegadi uThixo akunike yona uba uyilime. Hallelujah. uThixo unike igadi wakunika nembewu. Malibongwe lenkosi. Zonke izinto zilele kuwe. Malibongwe lenkosi. Unganxiba ke ube mhle ubheke etawuni but uyishiye igadi ilele. Bazothi abantu xa bejongile kube hey. Ngela xesha kakulinywa kwakuhlazeka umuntu uba igadi ilale kodwa ube mhle ubheke etawuni ekuhlaleni. Hallelujah. Sinegadi yakwamoya. Umuntu ngamnye ekufuneka elimile. You have a garden that you must cultivate. Hallelujah. Le gadi ozoyilima yintliziyo yakho. Hallelujah. And le gadi uzoyilima unikwa imbewu. Imbewu yale gadi ilizwi likaThixo. Hallelujah. Ekufuneka uba ulime lo. Baba Nkosi. Nami ndiyinkokheli. Ndinikwe igadi. Igadi ngabantwana bakaThixo. Ukuba mna mandilime kuyo ilizwi likaThixo. Hallelujah. Ndilungise igadi kaThixo. Hallelujah. Ngoba uThixo uzoyifuna igadi yakhe. Xa efika afika uThixo ndingawenzanga umsebenzi egadini kaJehova. Hallelujah. That is why awunawuthatha imbewu uyifake egadini ibe igadi ungayilungisanga. Before ufake imbewu igadi leli iyalinywa ilungiswe. Hallelujah. Hallelujah. If igadi awuyilungisanga izoba khona ingxaki. Once igadi ingalungiswa igadi izohlaselwa ziwari. Hallelujah. Once igadi ingalungiswa Igadi izohlaselwa ngamaxhala kubomi because le gadi ayilungiswanga. Haleluya. Igadi elungisiweyo uba yafika iwari ayenzi into loo gadi ngoba seyilungisiwe. Haleluya. Sonke sizotyala, sonke sizonkcenkceshela, yonke loo nto. Haleluya. Kodwa ukhona ozontshulisa nguThixo. Haleluya. Kwinto kufuneka intshulile, ngeke likugarame ukukhonza kwakho until le gadi yakho itshintshiwe yalungiswa. Haleluya. Wena mntana kaThixo, eyakho igadi kukulungiswa kwentliziyo yakho nguJehova. Ezinye iigadi ziyade ziyosweleka zingalungiswanga. Ezinye iigadi zode ziphuphe zingakhange zalungiswa. Haleluya. Ngoba zona azivumi ukulungiswa. Haleluya. Xa zilungiswa ziyahlupheka. Xa zilungiswa zibuza sinye kutheni ngathi lungiswa abanye bengalungiswa. Haleluya. Malonke abantu Nkosi. Haleluya. Zikhona iigadi ezingalungiswayo ngoba zingalungiseki. But wena unegadi yakho. Igadi yakho inhliziyo yakho. Haleluya. Angeke lugarante ukukhonza kwakho, but lokugaranta ukukhonza kwakho sakuthi ufefele Nkosi ungazodibana nabantu ukuthi phakathi kwabantu uthetha kanjani, phakathi kwabantu wenza kanjani. Kuyabonakala le gadi ilinyiwe, kuyabonakala le gadi kuyatyaleka and iziqhamo zizawufumaneka kule gadi. Noba le gadi yahlebelela but if ayitshintshwanga yigadi engalinywanga, le gadi ingangqina. Haleluya. But if ayilinywanga le gadi, we are wasting time. Le gadi ingathandaza but uba ayitshintshwanga, funeka igadi izotshintshwa. Haleluya. Haleluya. How does it happen? Ugathi ibona day kwafika ingxaki. Igathi ibona the day kwafika iproblem. Igathi ibona the day kwafika i-challenge. Uma le gadi le challenge izoyivela kanjani? Haleluya. Haleluya. Andishumela kwenye indawo ndithi igadi khawuthathe uzibeke apho uzidwelise zonke iigadi. Haleluya. Haleluya. Zonke izigadi zithi uYesu uyasindisa, zibeka apha esteyijini zonke. Wagqiba ukhangela isipenetshi. Wa. Nkosi yami, usihlaba pha ngemva. Haleluya. The day wathi nqoka bangenaliti kumzalwane, umzalwane kuphuma into ayityileyo. The day wahlaba ngenaliti emzalwaneni, noma usizilwimi uthi raphapha ngezilwimi, but that day kwafika inaliti yiyo ecelayo ukuba negadi ilungisiwe. Fike nje. What up? RHA khandibizi uphelile. Nantsi igadi noYesu. Mna ngoku ndiyatshintsha ndenze enye into. Ndithatha isipeleti ndiyohlukumeza igadi ngesipeleti. Nqoqo RHA yabethuthi. Bethuthi. Haleluya. Zininzi igadi ziphethe ibhayibhile, kodwa enye igadi iyahlutshwa. Iyahamba le gadi ibheka emagqirheni, idayibeka apha le bhayibhile, ithi ibhayibhile ndiyayazi ndisindisiwe, kodwa njengondihlupha zoyibeka ecaleni le bhayibhile zokubonisa uba ndiyintombi kabani. Ndiyawazi mna amagqirha, before ndikholwe ndandiyintombi yamagqirha, zokuyela emagqirheni. Kwenzeka njani le gadi ayilinywanga? Khona igadi, khona igadi. Jesus. Ayifuna igadi iyakunika ivesi noyifuna, kodwa ayilinywanga. Iyakwazi igadi ukusherisa xa uthi mkhulu uThixo, ithi mkhulu uThixo. But there is coming a day izawuveza igadi. Ungayikhathi ndiyamthanda uDisemba uveza iikhathi uba ziikhathi ezinjani ezinye iikhathi uziqonde ukusukela kwaJanuwari kodwa kwakufika uDisemba uveza iikhathi. Ikhathi masemaxhweleni masemagqirheni. Yeyi, kwakhe kwenza umgidi kwenye indawo kwagcwala ngabefundisi becinga umntu lapho usindisiwe kodwa saphuma inkonzo umgidi ngenkonzo sonke mosisindisiwe. Kanti abayazanga uba umama kayingenanga yonke loo nto wathi ndisindisiwe kodwa apha kwam waxakana ngento utata washiyeka yedwa ejayivini badana befundisi yathi intokazi apha kwam. Haleluya. Baxakana ngento bashumayeli yafika ilali kwalandwa izinto ezingafanele ngofakwa apha. Haleluya. Ngoba kwikhathi engalinywanga sibhizi silime ikhathi. Ngaba le khathi ilimekile na? Haleluya. Ikhona imini ezawuchaza ezawuveza le khathi nguwe uba akekho ukugaranta ndikwazi ndiyakwazi wawamkela uYesu but ndiyazi ikhathi yakho. Ingabe ikhathi yakho ime kanjani? How is your garden? Banikwe imbewu okanye banikwe imbewu, lungisa ikhathi yakho. Haleluya. Wawulungisa ikhathi yakho. Uyabona noPawulos. uPawulos ukwaba kwiproblem. uPawulos wayenebandla but wabona uPawulos etyhini ndisengxakini. Wabona uPawulos etyhini ndinabazalwane ndiyashumayela kodwa no, ikhona ingxaki. Wawuzenga uPawulos umama usibanibani uphikisana nosisi sibanibani ubhuti sibanibani ulwa yabona waphaka uPawulos tyhini le khathi endiyilimayo ayivumi ukulimeka ngoba singabafundisi ke sijonge iikhathi zethu. Nabaphandle ndinqenqile ndithi Thixo khawuyijongise le khathi ibheka ngaphi le khathi. Haleluya. Wakhala uPawulo wathi ikhathi yam inengxaki abazalwane phakathi ekhathini bayalwa. Wathi xa kuyabonakala into yobana andinawunidlisa into ezidiphu kakhulu because andikabikho mashoti andikabikho ready for izinto ezidiphu ngoba ezincinane ziyanilwisa. Uthi ke niyikhathi mna noApolo sizosebenza kodwa nguThixo onyusa le khathi. Haleluya. But nawe khawuhlakule ikhathi yakho. Khawuhlakule ikhathi yakho. Kukhona isituation imeko masifike and imeko zizotesta ukholo lwakho. Imeko Nkosi yami zizokutshisa njengegolide emlilweni. Haleluya. Sometimes imeko ziziswa nguThixo singakhalima sithi Sathana suka kanti nguJehova lona owenza le meko uzotshekisha wena emekweni. Hayibo, kanti uthini tata? uYehova wayemazi uAbraham kodwa wayengamazi uAbraham until uAbraham wangena engxakini yokubanikele kunyana wakhe. Watshintsha isithetho uThixo wathi today namhlanje ndiyamazi uAbraham, namhlanje ndiyamazi uAbraham ngoba itesti endimfake kuyo uyipasile. Zonke iikhathi zizothestwa nguThixo. Kungenzeka le ngxaki ibhekene nayo ayiyo temptation kaSathane, yitest kaThixo. uThixo uyakuthesta. Haleluya. Ekukuphasile uthesti uza kunika isithaba sakho. Haleluya. Jongana netesti yakho ngoba kwakhiwa ikhathi. Haleluya. Jongana netesti yakho. Haleluya. Ndibona umntana okuthiwa nguAndreya eBhayibhileni. Abafundi bakaYesu bayi-12 kodwa sokuza kuthetha nguAndreya. Andrea kukho itesti wayinika yona. UJesus Christ of Nazareth akazange amnake kakhulu Andrea, wamamkela the day wayefika, but emva kwakuYesu wakade uphapha nabanye abafundi. Haleluya, haleluya. Kwabhalwa ngabo kodwa owababizayo zakubhalwe ngayo. Haleluya. Abafundi babizwa kuAndrea, wathi come and see, izani nizobona. Haleluya. Wathi Petros, haleluya, wathi Yohane, wathi come and see, ayikuyakala lo Mesiya. Bangena bahamba, uAndrea akabonakale, kodwa ibinguye ababiza amadoda. Sometimes abantu abakunaki wena, abakuhoyi, ingathi awukho. Do not worry, yes imini yakho. Haleluya. Sometimes ukabona ngathi even umfundisi uhoye abanye abantu, lo akayifuna feeling, akayifumani le nto, uthi I don't know how, but somewhere somehow man ingathi umfundisi akandihoyanga. I don't know what is happening. Uzawufika kutraina. The reason why umfundisi akakuhoyi uspiritual neglected, ingathi umfundisi akekho, le ndawo ziyatrainwa ukuze uJehova ufumane uzuko. Akumandanga nayitrainwa ingathi akumandanga. Ndandishumayela kwezalali. Haleluya. Kukho into yandiqakambisa intliziyo yemani elibandla ndiliphethe nomfundisi kodwa akakwazi uvisitha tu. Ndeva kubuhlungu, ndibone nditsho hayi mfundisi, yayi kwagcwala ngabantu. Haleluya. Yashukuma indlu epholotho, yagcwala indlu abantu khona ndawo. UThixo wenza isimangaliso. Kodwa nkosana akho nomnye ozandibona ebandleni, akho nomnye ozayo, akufiki neteksi ezayo gcina abantu. Ndahlala kanti uThixo uyanditreyina. Haleluya. Wathula umfundisi, kwabuhlungu entliziyweni yam, eliThixo kodwa ndiyithanda. Balile eminyakeni endiyaziyo, wathi hayi mfana wam, unguTimoti wam, ndibuyeke ngabomi, uyindoda. Wathi now ndingakuthuma ujongane neli bandla, ngoba ndikubonile ukusebenza kwakho, ndikushimishile, and now I'm making you a pastor. Haleluya. Akululanga xa kusakhiwa, but hlala unyamezele, suyijonge isituation yakho, jonga ngaphesheya. Haleluya. Yazi into ayi-one, noba ndikule meko, kodwa uJehova unako ukundisusa kule meko. Akandisusi, kodwa uJehova andisusayo okanye akandisusiyo, ndiza kumkhonza, ndiza kumkhonza, ndiza kumkhonza. Ndike ndahlekwa ngabantu ndingutitshala, andawufumana umsebenzi, ndipasile, ndine-certificate. Haleluya. Neyunivesithi yam, iYunivesithi of Natal, beyihleka. Haleluya. Kuhlekwa neyunivesithi lena ifundisayo, kuhlekwa neyunivesithi yakho, uqonda hayi siyaduma. Haleluya. Ndahlala umsebenzi andawufumana, ndahlekwa ezilalini, ndahlekwa edolophini, ndahlala. UThixo, there's one thing endiyifunayo. Noba sendingezam zingahlala pha, ndingaze ndiyotitsha. Uthi ndapasa ndanesetifiketi kodwa zange ndatitsha. There is one thing endiyifunayo.